Bueno, acabé de agarrar una cachama y esa cachama me rajó la mano, como pueden ver. Bueno, le estamos ayudando a Matías. Ay, vea, Matías está jalando. Acá en Fish Park. Bueno, entonces comenzamos esta nueva aventura de vuelta a este lago de pesca. Bueno, sigamos. Bueno, como pueden ver, vamos a estrenar un nuevo carrete de Ukio AC 2000. Lo vamos a estrenar con, ojalá, una buena cachama, amigos. Entonces, pues vamos a entrar al lago. Bueno, pero antes quiero que vean este paisaje tan bonito, vean. Es un terreno gigante, entonces ahora sí vamos a la pesca. Bueno, vean, ya entramos acá. Vean, acá hay un acuario, acá hay otro también, ven, un solo pescado. Y acá hay varios pescados. Ay, miren, pirañas. Bueno, parece. No creo que sea. Bueno, vamos. Bueno, vean, acá están los pescados en el lago 2. Acá vamos a estar. Bueno, vamos a ubicarnos. Tiene muy buena pinta este carrete. Vamos a ponerle este anzuelo con una masa que traje. Bueno, vamos a lanzar. Seguimos, señores, disfrutando de la mejor música de Fish Bar y haciéndole la invitación a todos los... Y vámonos, señores. ¿Y eso qué dice? Ahí quedó. ¡Yepa! Vean. Y esa masa está buenísima. Está buenísima. Tengo que engancharlo mejor. Pero se nos fue uno grande. Bueno, lancemos otra vez. Sí, se compra y se vende. Se lo llevó. Vean. Sales del alma junto a tu cuello de naca. Ay, no tengo aquí, mira. No tengo aquí. Uy, acá la agarré. Uy, vean acá. Veanla acá. Bueno, primero. Bueno, vean, acá quedó la cachama. Entonces vamos a tirar otra vez. Al lago de su pescado porque no se pueden devolver. Pusimos ese pedazo. Pescado con arrocito, ensaladas, pataconas, mejor dicho, algo espectacular. Esas hermosas mujeres, esas coquetas. Caramela tu corazoncito, no me hagas cucharita en la mano. No digas nada, yo me conozco bien.
Uy, agarré. No. Me va a tocar utilizar este anzuelo. No, qué pereza, amigos. Se me soltaron demasiados. Bueno, pongámosle otro pedazo. Listo. Acá fue. Ahora sí ya lo pude sacar. Bueno, ahora sí tiremos. Bueno, acabé de agarrar una cachama y esa cachama me rajó la mano, como pueden ver. Pero ya está acá. Ya llevo 3. Bueno, vamos a descansar un rato y ya volvemos. Bueno, tiremos. Bueno, por ahora mi opinión de este carrete es que está buenísimo. Muy buen carrete, envuelve rápido, muy bonito. Se lo recomiendo que lo puedan comprar si es que tienen la oportunidad. A mí me dio un costo de 100.000 pesos colombianos, que sería como unos $20. Costó este carrete. La verdad es que está muy bueno, se lo recomiendo. Uy, se lo está llevando. Se lo llevó y lo agarró. Uy, qué salto de amigos. Está agarrado de un cuerito. Quédate ahí. Aunque esta no está tan grande. Esta no está tan grande como las otras. Ahí quedó la cachama. Y toda la pesca con la misma masa. No cambio de carnada ni nada. O sea que este lago es muy bueno para que vengan a pescar. Esta es la carnada. Véala. ¿Esto que está aquí? Eso es comidita para los pescados. ¿Y cómo se llaman? Esta se llama masa. No sé qué se llama masa. Masa, ¿viste? La Sí, carne vea. se llama masa. ¿Quiere agarrar otro? Sí. Bueno. Véngala aquí. Siéntese allí. Y téngala duro. De acá y acá. Bueno, le estamos ayudando a Matías. Le estamos ayudando a Matías a pescar. Agarramos uno y se le soltó. Esto va a quedar muy bueno, amigos. Vea, le está jalando. Uy, vea eso. Al revés. Uy, vea, saltó. Coja bien la caña. Venga, la ayudo. Fue madre, para de cachama. Se llega a una cachama. No, yo. Para de cachama. Ay, fue madre, me lo reventó. Ay, fue madre. Me lo reventó. Sí, me lo rompió. Sí, este es fuerte. Bueno,
agarrar el anzuelo. Vale 2000. Que es un anzuelo específico para cachamas. Pero por ahora está muy divertida la pesca. Sí, claro. Gracias. Vean. Acá está. Un tanto grande, ¿eh? Está muy bueno. Bueno, vamos a utilizarlo. Venga la caña. Para que agarre otro pescado más grande ahí. Nosotros vamos para allá, montamos tú. Espérame, espérame. ¡Uy, jue madre! Venga, papi, porque con el anzuelo se le va a romper. Ahora sí nos enfocamos. Ay. Ahora sí. Ahora sí, vean. La foto, este es el pescador. La foto, la foto. Ok. Ahora sí es en el piso. Sí, No, eso sí, una cachamísimo yo. Miren este pescado, teja. No, jue madre, es un tiburón. Uy, un de cachama. Ay, no, mira, cabecísima. Uy, jue madre, la agarraron. Uy, la agarraron. Cabecísima. Mira los dientes, hombre. Mira, cabecísima. Tírala, tírala. Se va a ir. Se fue. Ay, es palo de cachama. Bueno, vamos a montar en una cuatrimoto porque ya nos vamos a ir, entonces vamos a probar los juegos de Fish Park, vean. Todo eso pueden haber. Hasta el canopli que nos tiramos. Bueno, vean, entonces vamos a montar la cuatrimoto. Vamos a estar montando por acá, vean, en este circuito. Bueno, entonces vamos a ir. sí, pero esa no es. Eso es clutch. No es automática. Ese es freno, ese es clutch. Ah, entonces lo pongo así. Bueno, ya salimos de montar cuatrimoto. Entonces, gracias por ver y espero que haya sido entretenido como siempre. Entonces, chao.